Kapiata che táva porã, ohai David Galeano Olivera. Kapiata táva guarani, Paraguái retã yvy jeguapa, péina anohẽ che korasõkuágui ñe'ẽ rorymi ndéve g̃uarãite. Ndéngo avei táva ypykue ko ñane retãme, ha jepémo upéicha ku mitãra'ýicha nde retekyrỹi, ñaimo'ã voínte kuehe nereñóiva che táva porã ha tory vy'ápe reipykúi rehóvo mborayhu rape. Kapiata, ndéve ahopejora che ñe'ẽnguemi, che ñe'ã mbytégui otykytykýva ysapyko'ẽicha, yvoty ryakuãme oñeñapytĩva ha guyraita ñe'ẽpu rorýpe ndéve aropojáiva, aipotágui akói ne tenondeve che táva guasu. Ajépa iporã ne rembiasakue ha ndaijojahái mba'e porãita nde pype heñóiva, tapicha arandu ha ikatupyrýva nembojeguapa, umívako hína umi omba'apóva nembojeroviávo. Ahupi che po ha momaitei ñande Ru Guasúpe, ome'ẽre chéve táva porãite che rendag̃uami, ápe che avy'a ha ahecharamo ko che rekoha, akóinte ojajáiva ko yvága guýpe che táva porã, Kapiata, táva ymaiteguare ha ko'ag̃aguáva, ndéve rohayhúgui, ndéve añakaity che táva porã.